Mangai, tiye ndikambirana za anthu amene ali ku Joni. Lero pa June 30. Anthu ambiri akuchitapo kanthu, ena kupemphera, ena kutumiza mabasi, ena kusonkhetsa ndalama kumene koko. Ndipo boma likuti likufuna chani? 25 billion kuti anthu aja atani abwereko. Ine maganizo anga ndimaona ngati kuti palibe amene akulakwitsa pamene popo. Komanso boma ndi imene ikuyenera kukhala chani pasogolo kupanga zoti anthu aja abwereko fast. Kudachitika chivundungweyo kumene kuja ndikupezeka kuti anthu aja awadiwisa onse. Blame ikhale pachani paboma. Pachani ndikunena zimenezi. Chifukwa chake nchakuti ineyo mukapita ku immigration mawa pano mukaone anthu amene amakhala kumene. Kaya ndi kuMzuzu, kaya ndi kuliyonge, kaya ndi ku Blantyre. Kumakhala chigulu amene anthu akumzimba, anthu akumangochi. Aliyense kufuna kupangisa passport. Boma likamapanga mapassport a anthu aja amakhala kuziwa zoti munthu uyuyu wachokera kumuzi straight ndipo akupita ku Joni ndi transport yake yonse imene wapanga sizoti wakabwerako ya. But remember, ukapita ku Joni kuja amakupasa 30 days. Nanga city msadiki 30 days utakhala kumene kuja maulere. After 30 days upeze chochita kapena uzivaya kwanu. Koma boma limaziwa zoti anthu awa wapita kumene kuja wakakhala. Ndipo boma limadya ndalama kwambiri za mapassport. Boma limadya ndalama za mapassport ma 50,000 munthu mmodzi. Ndoti mafana sa ku immigration adiye kwa kena kake maziwa kanga chepe nanga sathamangisa mafile yathu ija ya Elon Musk. Koma ineyo blame yene pa boma. Adya ndalama za mapassport anthu aja makakhala kumene kuja wamenya overstay kumene kuja. Akamabwera amazapangisa so passport ya new, brand new. Kuti nangasiya kuopa chani overstage. Boma limapanga zimenezi akuziwa bwino lomwe kuti mu database adaja alimo kale amapangisa so passport yake brand new. Boma lipange ndalama timsonko here and there. Koma mapito ake zimakhala yani kodi zimakhala zoti anthu aja ndasochera ati ine mapito ake ndasochera sindiziwa zoti kuti mapito ake mukhala kuti anthu amene ajawa they are buying up ku Joni, akuzazana ku Joni kuja wakhala illegal. Ndipo pamene zafika apa amatika olopano pa chonje kupita anthu 600 pa tsiku ku Joni. Ine kuona ngati anthu wapita ndi mapassport ake ati kodi pa border amafusa anthu aja kuti kodi mukupita kuti mukabwera kuliti manyamala ndalama zingati ayi anthu aja kamabwera kodi ndi zitindo zama overstay kumene kuti munthu aja kamazadusaso boma si maziwa. Ona ndi munthu amene akuyena kuchitapo kanthu za zimene zikuchitika ku Joni boma. Komanso anthu aja akabwera anokuti okay kwavuta kuku panopa basi papanga repatriate funds yosage to avoid further trouble. Amene akuyena kupanga implement ma controls ndi boma lomuliso kusogolo kodi anthu aja akamasapitaso boma zapanga pachani izalekelera izapanga control kapena izayanga nabe kumbali mene imachitira masiku onse. Ndeti zimene mafuna nini kuti mavuto amene ndikumana nawo panopa anayambisa ndi aboma akuziwa zonse ndi aboma akuyenera kupanga so fix ndi aboma omwewa. Palibe munthu amene anapanga pa ujeni passport control kunena kuti iyayi mutenga mapassport ambiri olo mutenga mapassport mawirikitsa mupita kuti okay inu mukupanga so passport ina mulikale mu database passport yakaleli kuti kodi police report yoti munataya passport ili kuti zimenezo kulibe kulichabe chani kodi kutenga ndalama kupanga mapassport anthu kutenga ndalama kupanga mapassport anthu. Ndiye munthu amene akuyenera kupanga fix mavuto amene tikukumana nawo amene akukumana nawo anzathu amene ali ku Joni right now ndomweyo akabomawa. Komanso mziwe zoti ikafika ku simple mathematics kufunika 25 million muzuza anthu kuti azisonga ma 2000
ma 5000 mukupanga put out tima APB tithandizeni ndikalikonse kamene muli nako. Koma when you look around ndalama zimene boma likuononga mutinthu ngati tima trip tachabe kaya kupita kumasintha kaya kugulira magalimoto mabigi, muone ndalama zimene zikukwazidwa kumeneko. Muzadabwa kuti kodi chimene akuti vutisira anthu ena anthu wamba afe ndi chani. Nde ine ndikuona ngati kuti solution kaya kufunika 50 billion tulusani perekani kwa anthu abwere. Chifukwa choti mene limazilira mazulu mene alimbiraso mtima apapa sithakutheka kuti atani awagangalamira anthu umene kuchani kuphedwa. Ndizikaya zikafika pamene mpopo zitithera bwanji. Anyway, ndimafuna ndingopanga highlight aspect imene yonena kuti mavuto amene akuchitikawa pamene akuyambira mukupaziwa, amene akuyambisa mukumuziwa, ndiye amene akuyenera kuwakhonza muyenaso kumuziwa ndi boma. Mavuto ndi aboma ndipo akuyenera kukhonzedwa ndi boma lomweli. Ndi zimene mafuna tizikuza. Lero ndafika kunoko ku Mzuzu. Kunoko ndi kwa Nyuwani kumene kumangidwa manyumba asopano. Kunoko ndikokongola kwambiri kwa mabigi maploti so anthu akugula kutiko kunoko ndiku I think ndiko area 4 kuno. Ndiye nkhani yake ndi imeneyo fanzina yake kumenya kampanda pena pake. Ndiye ndikudusa kumene kuku ndikufuna ndikaone pena pake. Ndiye amene mmaziwa ku Mzuzu muziwa kuti ndikudusa padipo. Koma nkhani imene ndakamba kale nkhani imene ndakamba kale kuti kujioniko akulakwisa ndaboma akulakwisa ndaboma mapilisha makola nde akuyeneso kupanga fix ndaboma. Anyway, it's been a while nditapanga vlog yonyamula kamera ndikumayenda. It's been a while nanyamula po draw nanyamula chani kamera ndikumayenda kumalo ngati kote kuno. It's been a while panopa ndi kamera yanga yabwera, charger yanga yabwera, they were separated wena wake panopa ndi ndizikhala ndikupanga zimene zizi ndikamapita kuchani kuma afternoon walks. Anyway, ndine moto ndibakaya ndimapanga ndimabiri ngati imene so like and supply. Bye.